Bukan tempayan yang digerebek. Tempatnya si maling. Iya, rumahnya. Bukan tempat. Ya kalau tem-tem aja kemana perginya saya nggak tahu. Sekarang begini, Pak, kita namanya kita ini baru laporan, kita belum tahu jelasnya atau belum tahu buktinya gitu ya enggak. Apa salahnya, Pak, kita pengen tahu sana? Kita lihat. Ya maksud saya juga begitu tadi. Lihat tempatnya. Bisa nggak, Pak? Bisa. Oh, kita lihat ini. Ya kalau misalnya ada apa-apa tanggung jawab aja rame-rame. Ya. Pokoknya boleh aku serahin dia orang laki. Bener. Dengan bapak aja. Ya, bener, Bener terjadi. Bener, gotong. Jangan di luar naruhnya di dalam. Gotong. Lah beli kayak beli nyolong ya. Nggak tahu sih tangannya kemarin dikucek gimana urusannya. Nah, gotong itu. Ayo, buset berat amat ya. Iya, lalu mah kagak gawe-gawe ya. Assalamualaikum. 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 Duduk. Pokok lapor. Ya, mau ngapa ada apa sih? Rumah lu buru-buru amat sih. Begini. Maksud saya si Mali sekarang udah jadi tukang wadah. Lu mau lapor? Iya. Lapor urusan apa? Si Mali sekarang udah jadi tukang wadah. Si Muani. Ah, Muani. Bukan si Muani. Muani memang tempo hari dia memang udah pernah kemarin berdua sama lakinya. Mengenai soal keributan-keributan itu bisa diselesaikan di rumah kan? Ya enggak? Ampun, maksud saya mau lapor soal si Mali, si Muani. Ini mengenai persoalan itu apa, Nur? Nah, sama Pak Lur aja deh. Lurah. Lur. Begini, Pak Lurah, nih. Kenapa? Ngomong sama dia, capek saya. Ya capek dia capek, gue juga dengerin capek. Ada apa? Begini Pak Lurah, si Mali sekarang udah jadi tuyul. Jadi apa si Mali? Tukang tadah. Tukang tadah. Nah, ternyata di TV yang kemarin kehilangan. Cia! Mau ngomong apa sih? Jadi mengenai persoalan si Mali. Dari tadi juga soal si Mali. Mali mengapa? Tukang tadah. Hah? Si Mali katanya TV yang kemarin ini dilaporin sama orang itu, dia nih orang adanya di sana, dia di tukang tadah. Tukang tadah? Nah, si Mali jadi tukang tadah. Wah, waktu jadi ansip juga dia udah menjadi tukang tadah berarti. Iya enggak? Dia yang beli itu TV. Oh itu. Sekarang betul-betul TV itu ada di rumahnya? Ada, saya lihat kok. Pak Lurah. Pak Lurah, ya jangan Lurah aja. Waktu itu kan dia masih dinas, ya enggak? Berarti keamanannya dia adalah yang menjadi tukang tadah dia. Ini berarti itu adalah ya tanaman makan pagar. Heh. Pagar makan tanaman. Hah? Ini pagar makan tanaman. Tompel pagar. Pagar makan tanaman. Pagarnya nggak mau makan. Ini yang betul ya. Kalau memang betul-betul tompelnya lihat bukti, saya lihat Pak. Pokoknya sekarang kita gerebek aja. Tempatnya. Nah, tempayan. Ini apa sih? Pak Lurah, bukan tempayan yang digerebek. Tempatnya si Mali. Iya, rumahnya. Bukan tempat. Ya kalau tem-tem aja kemana perginya saya nggak tahu. Sekarang begini Pak, kita namanya kita ini baru laporan, kita belum tahu jelasnya atau belum tahu buktinya gitu ya enggak. Apa salahnya Pak kita pengen tahu sana, kita lihat. Ya maksud saya juga begitu tadi. Lihat tempatnya. Bisa nggak Pak? Bisa. Oh, kita lihat, ini kita pengen tahu. Udah mumpung dia belum bawa ke kemana-mana. Kalau udah dibawa pasti kita nggak bakalan ada bukti. Iya ada kalau gitu dah, Pak. Coba-coba Pak. Ayo, Kita lihat buktinya, Pak. ini betul-betul ya. Ya dilihat Pak. Kalau emang nanti betul-betul ada di sana, Tompel ini bertanggung jawab sendiri. Kalau nanti juga bohong, si Mali itu ingkar, Tompel tanggung jawab juga sendiri. Ya. Orang ngusir ayam. Ya Pak, kalau gitu yuk. Ayo, Ayo. coba. Ayo, Ayo, Tompel. Ya, Apa? sana. Boleh, boleh. Nih, nih, nih. Bawa. Nih Pak. Cepet Pak. Pokoknya mus Mus mulai. mus mulai. Mustafa. Mama, boleh. Boleh. Siapa? Siapa? Ada- Ada kabar apa? Keluar lo. Kok suaranya keras amat siapa sih? Kok nggak ada panggilnya? Yang gua panggil bukan lu, tahu nggak? Oh, Pak Kancil. Ansip. Ada kabar apa, Pak Ansip? Saya Mau minum. mau minum. Mau apa? Mau nasi, mari. Kata jadi mada kali. Oh, Mali. Kemana sih, mari? Kalau Mali emang ada perlu apa, Pak? Saya perlu bener. Pokoknya si Mas Suruh suruh keluar. Suruh keluar sampai susah amat. Nih tua-tua jangan suka nyimpen orang salah, tahu nggak? Hah? Oh, si Mari Mali. tangkep. Si Mali saya rasa nggak punya salah dia, Pak. Kagak punya salah. Saya tahu sendiri. Cepat suruh keluar. Jadi sama si Mali. Cepat suruh keluar. Oh, coba. Iya, Pak. Mali! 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 Ya, ya. Ayah, ayah. Apa? Ada yang nyariin lo. Ada yang nyariin lo, buruan. Ada yang nyariin. Apa sih? Aur depan. Lu pura-pura ya, kepengen Ngumpul. Sekarang udah jadi tukang Tahu. tukang pada. Pada ditangkap Pak Lurah lu. Apaan? Baju gua di kelurahan lu pakai maling lu. Maling lu. Mbak, maling nih, Mbak. Nuduh sembarangan gua sekarang hansip bapak-bapak baru tau nggak? Loh, di bawah baru bapak-bapak. Lu mau ngapain kembali? Ini kalau udah perlu ditangkap lu. Ini baju gua di kelurahan jangan barang pakai bego. Lu yang Soal apa lu nangkep gua? Lu jadi tukang tip Titipu. tipi. Bang, jangan nyangka orang sembarangan itu fitnah itu nggak beres itu. Lu aduh jangan belagu lu. Ini baju gua buka lu. Apa? Petepah lu. Cepet, tahu tangan lu. Enggak. Lu jangan sembarang. Lu jangan sembarang gua buka. Lu jangan tangkap. Ini salah gua. Sekarang gua tahan. Lu udah ngumpetin tipi lu. Dede, Nih, tolong lah. Lurah. Pak, Lurah, ya. Pak, teh. bawa ke sana. Ya, ya. Tiga. Bu, lihat ini TV-nya. Lurah bagaimana, Lurah? Ini benar-benar TV-nya. Ya kalau ini betul TV-nya kan ada buktinya. Iya benar. Nggak salah nih. Benar punya Enda benar. Benar kok. Nah, udah nih, itu bawa aja udah. Ini betul. Betul Pak Lurah. Ini di TV-nya. Betul. Nah, si Mali yang tadahnya. Betul kalau begitu. Betul. Ya sekarang begini, kalau memang yang menunjukkan juga betul, yang punya juga betul, mau punyanya bawa balik. Halo Pak RT. Ya. Ya. Bawa. Bapak, bapak, bapak. Thank you.